200-ден 20% қаншаға барабар? 200-ден 20% 2-ге барабар. 180? Білмей кетемін. 200-ден 20% жарымына барабар. Ең алғаш интернет қаяқта және қашан пайда болған? Думаю, в Америке. Америкада пайда болған, негізі қашан екенін білмеймін точнысын. Қайсы жылдары? 95-ші жылдары. Мен де ойым осындай, қосыламын. 95 жылдары соғысқанда. 95 жылдары соғысқанда. Шерлок Холмс қайсы кітапты жазған? Ан таной біле ау. Тоқа дедім, дуй там. Салам айтпайшы.